Михаил Шолохов Атаҕастааһын Степ устун үүммэтэх ньирээйи бурдугу хаптаччы охсон илинтэн кураан, итии тыал илгийэр, халлаан хараара өлөр, от тосту хатар, айан суолугар буор тунаара устар, курааннаан хам хатан сир үрдэ хайытталанар, кэҥсэрэн өлөн эрэр киһи уоһа быһыта барбытыныы, ол дириҥ, хараарар таастар сир ийэ түгэҕиттэн тахсар хабархай сытынан аҥкылыһаллар. Хара муораттан халыйан тахсыбыт сут тимир тиҥилэхтэринэн хаарыйталаан ааста. Дубровинскай хуторыгар дьон саҥа үүнүүнү кэтииллэр, өстүөкүлэ таастыы кылбаайар күөх халлааны сэлиэһинэй тараадыйбыт кылыһыгар маарынныыр, күлүмүрдэс иннэ утахтардаах уот тиэрбэс күнү одуулаһа-одуулаһа күүтэллэр. Эрэллэрэ ыспыт ыһыыларын кытта умайан хаалла. Атырдьах ыйыгар тэтиҥ, дууп сутукатын хастаан, хатаран, мээккэлээн баран просаҕа булкуйан сиэбиттэрэ. Бокуруоп буолаары турдаҕына, аччыктаан ыран охтоору сылдьар Степан өлүү сиригэр оҕустаран үүрэн аҕалан, булуукка көлүйтэлээтэ, ырдьайа эстэн, көҕөрө хараарбыт уостарын хам ытыран, саҥата суох булуугун тутааҕын харбаата. Түөрт дэһээтинэни нэдиэлэ устата хорутта. Чычаас Бороорон көстөр ардайдардаах эрийэ-буруйа ынырык суоллар таҕыстылар. От саба үүммүт бааһынатын булуу куллуҥаҕа буолбатах, ким эрэ такыччы тардыбыт, сэниэтэ суох тарбахтара тырыыппайдаабыттарын кэриэтэ. Элбэх иитэр дьонноох буолан, Степан уодаһыннаах сиргэ үҥэр-сүктэр, эмээхсинин таһынан гражданскай сэриигэ өлбүт уолун аҕыс оҕолоро биэс уоннаах нүксүгүр көхсүгэр сүгэһэр буолаллар. Сирин хорутаат иккис паара оҕустарын атыылаата, атыылаан да буоллаҕай үтүө оҥороннор 40 буут бурдук атаҕар ыллылар. Дьэ ол саҕана Бокуруоп кэнниттэн аҕай Хуутар Советын председателэ иһитиннэрдэ. Ыһыы сиэмэтин иэс биэриэхтэрэ. Киин сиртэн күһүөрү кумааҕы эрэ кэллэр, станицаҕа барабыт, ким хорутуна или хорутуохтаах, тиискинэн да түс, сир хорутуллуох тустаах. Сымыйа буолуо, сиэмэни биэриэхтэрэ суоҕа, казахтар итэҕэйимнэ бөтүөхтэһэллэр. Дьаһал кэлбитэ барыта кырдьыгынан албына-көлдьүнэ суох. Биһигиттэн ылаллар ахан оттон биэрэллэрэ, Степан эмиэ да саараан, эмиэ да үөрэн эрэйдэнэр. Итэҕэйэр да, итэҕэйбэт да курдук. Күһүн ааста, хуторга хаар түһэн үллүктээтэ, дьон сылдьыбат буолбут оҕуруоттарын сирдэригэр куобахтар орох тэптилэр. Хайа, сиэмэ бурдуккун хаһан биэрэллэр? Степан председателэ хал оҥорор. Биирдэрэ абаран илиитинэн сапсыйар. Түксүлээ, Степан Прокофьевич, дьаһаллара кэлэ илик. Кэлиэ да суоҕа, кэтэһимэ даҕаны, дьону өлөртөөн быыһыы сатаан эрэннэрдэхтэрэ дии. Ыкка толунньаҥ уҥуоҕун быраҕар кэриэтэ. Итиэннэ абатыгар уҥуох-тирии сутуруктарын күөрэҥнэтэр. Ыт уолаттара кыһаллан бэртэр, куоракка килиэби булан сииллэрэ буолуо түөкүттэр. Үөхсүмэ Прокофьевич, тылгар түбэһиннэриэм даҕаны. Окси, Степан сапсыйан кэбиһэр итиэннэ ситэ саҥарбакка советтан тахсан эҥкэлдьийэ турар. Кини ыалдьан быһа түспүт оҕуска маарынныыр абырахтаах сонуттан саннын хаптаҕайын бөдөҥ уҥуохтара бүлтэһэн тахсыбыттар. Тыраатыспыт сотолоругар лампаастаах шаровардара тырыттыбыттара тэлимниир, араҕас бытыга онон-манан көҕөрө кыырыктыйбыт аччык кырыктаммыт харахтарынан эргим-ургум көрөттүүр, сиэри таһынан бөдөҥөөбүт, хакыччы хаппыт бэйэтиттэн кыбыстар, Дьиэтигэр кэлэн лааппыга тиэрэ түһэр. Хотоҥҥун көр, күтэргэ дылы сытаргын эрэ билэҕин ойоҕо кыҥсыйар. Варька, Варька көрдүн ээ, тэлгэһэҕэ да тахсар таҥаһа суох дии. Мин хаатыҥкабын кэттин ээ. Чороччу улаатан эрэр Варька эһэтин хаатыҥкатын сыһан-соһон устан ылан сүөһү көрө тахсар, онтон оҕонньор уһун синньигэс сыгынньах уллуҥахтарын тиэр-маар тэбитэлээн сытар. Симпит харахтарын халтаһалара тардыалаһан дьиримнииллэр, нүһэр унньуххай санааҕа ылларан, үөһээ атыыны-талыы ынчыктыыр. Күнүс эбиэттииллэригэр инники муннукка хороллон остуол үрдүн ойоҕосторо дьардьыгынаан, лааппыга кэчигирэспит сиэннэрин кыраҕытык көрөттүүр. Саамай кыралара үс саастаах Тимошка албынныы сатыырын көрөр, күлбүтэ буола-буола иһиккэ сүүрэлиир хортуоппуй тооромоһун була сатыырын таба көрөн, ньуосканан сүүскэ топ гыннара. «Ичигэстээмэ, Маһы чиэрбэ сиэн охторорунуу дууп сутукатын сии сатаан бараннар хуторга дьоннор өлөттүүллэр. Степан түүнүн ыар санааҕа ылларан уһуктан иһэр. Хоргуппут, сир, хоруппут сиригэр ыһар сиэмэтэ суох. Сүөһү сыанаҕа турбат буолла. Ынахха биэс-аҕыс буут бурдугу атахтары биэрэллэр. Биирдэ сиэмэ иэс биэрэллэрин туһунан кэпсээн эмиэ тарҕаан, тарҕаан баран эмиэ умуллан хаалла. Степкэ сайыҥҥы тоҕуоруһуу күһүн хам. барарыныы симэлийэн хаалла. Арай биирдэ күөрэйэн кэллэ эбээт. Киэһэ таҥара дьиэтин харабылын хоһугар буолбут мунньахха бэрэссэдээтэл иһитиннэрдэ. Сурук туттубут, күөмэйин тарбаҕынан сууралыы-сууралыы түмүктээн эттэ. Сиэмэни тиэйэ сарсын да барыахпытын син. Биһигини эмиэ дьэ ити курдук умнубатахтар эбит, долгуйан тохтоон хаалла. Хуутартан станицаҕа диэри балтараа сүүс биэрэстэ бастакы хонуктарыттан ыла тус-туспа бөлөхтөстүлэр. Аттаахтар урут бардылар, оҕус сыарҕалаахтар ыраахха диэри хотоҕостоотулар. Степан ыала Афонькалыын эдэр дьарамай казактыын бииргэ айаннаатылар. Суол тавричаннар солобуодаларын ортотунан ааһыталыыр. Муҥутаан 34 биэрэстэни түүннэри тиийэллэр Ырыганнаабыт оҕустар аатыгар эрэ алтахтыыллар, адаарыспыт өттүктэринэн ураҕастарын аалаахтыыллар. Төннөрүгэр оҕуһун харыстаан Степан суолу быһа сатыы хаамта, сыҕарым хатыҥ чараҥҥа хонон бараннар ый тахсыыта айаннааннар станицаҕа күн ортото сыылларан тиийдилэр. Элеватор аттыгар булгутуллубут аттар иирсэн ыйылаһаллар, оҕустар мөҥүрэһэллэр дьон ыһыыта-хаһыыта ырааппыт. Киэһэтигэр элеватор олбуорун ааныттан быыл буолбут бурдук ыйааччы ойон тахсан, көлөлөрү кэриччи көрүтэлээн хаһыытаата: «Дубровиннар чугаһаан, председательгэ ханнаный? Маннабын, байыаннайдыы доргутта председатель. Ордерыҥ баар дуо? Баар бөҕө. Урут кэлбиттэр көлөннүөхтэригэр диэри Степаннаах Афонька көлөлөрүгэр олбуор ааныгар ыгата астардылар. Суолга туора туран атамаанныы хортуустаах суппуунун үрдүнэн былаатын ньээлбилии бырахпыт бөдөҥ хара бараан казак баһын булкуйа турар оҕуһун ааттаһар. Чээ, чээ эрэ, оһук, тохтоо, халбарыйа эрэ Степан көрдөстө. Халбарыйа сылдьыаҥ эбээ. Манна ханан халбарыйыахпытый, сыарҕабытын алдьатыыһыкпыт. Сыарҕаҕын чугут, хаһыытаата Афонька, куһаҕан сиргэ тахсыбыт кутургуйа буолаҥҥын суолу күөнтээтэххиний, истэҕин дуо кырдьаҕас? Били аатырбыт атаманскай полкаҕа сылдьыбыт бөдөҥ-садаҥ казак булгуна сылдьар оҕуһун этиргэн сутуругунан охсон ньиргиттэ. Онуоха оҕуһа кытархай харахтарынан муҥунан көрөөт, мырчыстаҕас моонньун бурдукалдьытыгар батары биэрдэ. «Чугаһаа! Чугаһаа!» ыйааһыҥҥа киирэр ааҥҥа уордары тэниҥнэтэ-тэниҥнэтэ бурдук ыйааччы бааҕынаата. Степан оҕустарын сиэллэрин ыйааһыҥҥа бастакынан күртэрэн тиийдэ. Ылтаһын бүрүөһүннээх Халдьа устун куулларга кыһыл көмүс сэлиэнэй туораахтара сырылыы кутуллаллар. Ыстапаан куул айаҕын тутар, тутар, сылаас минньигэс сыттан, үөрүүтүттэн тыына бобуллар, тохтубут сиэмэни саппыкытынан үрдүттэн кэһэн баллайдыы сылдьар ыйааччы киһини ээл-дээл дьиктиргээн одуулаһар. Ыйанна 21 буут. Степан уруккутунан оҥостон саннын хаптаҕайдан богдотон биэс бууттаах куулу өрө илгээри оҥостубута эмискэ сүһүөхтэрэ халыр босхо бардылар байааттаҥнаан иккитэ-үстэ туора-маары бадьаалаата уонна ааҥҥа өйөнө түстэ. Ааһан ис иҥнэн хааллаҥый тахсар ааҥҥа тоҕуоруспут казактар тиэтэттилэр. Ырыганнаабыт кырдьаҕас уот биэрбэт буолбут буораҕа сиртэн Тайан, охтон түһүөҥ, ха-ха-ха, куулгун ыһыгын мин ылыам, наада буолуо. Ааҥҥа оҕустаран көлүйэ турбут атамаанньа Степаҥҥа сыарҕатыгар куулларын таһарыгар көмөлөстө, онтон Степан Афонькатын ситтэрэн болуоссакка таҕыстылар, хараҥаран эрэрэ. Кытаат, хонор сирдэ көрдөс, тоҥон бөҕүөрбүт Афонька эттэ. Оттон эн бэйэҥ тоҕо көрдөспөккүн? Эн Прокофьевич бытыктааххын, астык көстүүлээххин, Степан уулуссаны бүтүннүү сыыйда, биир да дьиэҕэ киллэрбэтилэр. Хас күн ахсын тэпсэҕит, сытар сир суох, кыраҕаспыт, таһырдьа да хонон туруоххут. Степан бөҕүрбүт уустарын нэһиилэ хамсатан көрдөһөр, киллэриҥ, сыппыт сирбит дьөллөн түһүө үһү дуо, аньыыны билбэт, кириэһи кэппэт дьоҥҥут дуо? Аны аньыыбыт да кириэспит да мэлийбитэ, ньаалбаан иилинэбит. Ааһа тур оҕонньоор, кинини чугаһатыахтарын баҕарбаттар. Степан уһук ыал тан тахсан туох да буруйа суох оҕуһун кымньыынан курбаһыннарда. Дьэ, Афанасий дьон бөҕөлөр эбиттэр. Олбуор анныгар хонорбутугар тиийдибит. Түөрт муннуктарыттан уоттаталаабыт киһи баар ини, дьон буолбатахтар, адьырҕалар, кыс ортото хаары да көрдөстөххүнэ биэриэхтэрэ суоҕа. Элеватор тэлгэһэтигэр оҕустаран булгутан, паровоз часкыытын ортотугар кууллаах бурдуктар тиэллибит сыарҕаларыгар сыттылар, элеватор тулата хам буолбат уһук сыарҕаларга эдэр казактар түмсэннэр ырыа ыллаан дьиэрэттилэр биир кэм ким эрэ хааҕынас да буоллар күүстээх куолаһынан саҕалыыр казактар сулууспалаан дьиэлээхтээн испиттэрэ Тыалтан тымныыттан кэһиэҕирбит куоластар хаба тардаллар, санныларыгар погоннара, түөстэригэр мэтээллэрэ. Степан ырыаны иһиллии сытан ыгыччы кутуллубут кууллар баайыыларын итэҕэйбэтэхтии туппахтыыр. Кини симпит харахтыгар антах атамаан булгунньаҕын аттыгар тиэриллибит хара сирэ уонна кини Степан толуу сиэмэлэрэ ытыһын ынан ылан ыһыахтыыра көстөр. Түүн үөһүн саҕана хотуттан хаҕыл хаҕыс тыал салгыйда. Москваттан кэлбит вагоннар үрдүлэрэ хаартан кылабачыһа оонньууллар, оттон суол тулатынааҕы ириэнэх сир күһүҥҥүлүү бастакы хаһыҥ түспүтүнүү сойон эрэр шлак сытынан аҥкыйар, аҥкылыйар. Куорат үрдүнэн элеватор болоорор хайа буолан күөнтүүр хаптаһын олбуор ыксатыгар оҕустар симсэн тураллар. Болуоссакка тыал бөҕү сыыһы ытыйар телеграф остуолбатын таарыйан сытыытык ыйылаамахтыыр. Сарсыарданан улахан араҥас сулус элеватор хаптаҕай сарайыгар саайыллыыта Ыстапаан уһукта биэрдэ. Көһүйбүт атахтарын хамсатан сыарҕаттан турда. Аттыларыгар кырыа буолбут оҕустар дириҥник тыынан сыталлар, сыарҕалар онно-манна ыһыллыбыт бугуллардыы хараараллар, ыт тоҥон түүрүллүбүт. Степан Афоньканы уһуннарда, көлүнэннэр сырдыан иннинэ хараҥаҕа куораттан таҕыстылар. Бырааны дабайдылар, куорат үрдүнэн паровоз чыскыыра сатараата Степаны кытта сэргэстэһэ хааман испит Афонька кымньыытын угунан кэннин диэки сапсыйда. Кыраммыт көлөтө уһуутуура сүрүкэтин, хас да тыһыынчанан бууту состор, ынчыктаан да көрбөт. Оттон биһиги 20 бууту тиэнэн баран суолу быһа сатыылаан саллаһабыт. Эйиэннэрэ кэм оҕустар, оттон мин көлөлөрбүн көрүү үс саастаах кунан уонна ынах. Кымньыылаатахпына ынаҕым кыраммыппаара кутуругунан дэйбиирдэнэн киһи таҥаһын сабын дабайдаары ыксатар. Куорат баара ыһын хаампахтаа, үөс курдук көҕөрө испит харахтарын тиэрэ көрөөт ынаҕын кымньыылаан курбаһыннарда итиэннэ атахтарын үөһэ адаарытан сыарҕатыгар түстэ. Хатыҥ чараҥҥа күн орто саҕана кэллилэр. Уулуссаҕа бырааһынньыктыы таҥныбыт дьон хаамсаллар. Онуоха эрэ Степан бүгүн баскыһыанньа буолбутун өйдөөтө. Таҥара дьиэтигэр кэлэннэр тохтоотулар. Чэ, сыыры кыайан тахсыахпыт суох, көрүү, суол хара сытар. Оннук кэриэтэ, Афонька сөбүлэстэ. Кумах хаара суох. Тэлиэгэнэн дабатан биэрэллэригэр наймылаһарга тиийэбит. Бурдук биэриэхпит кэпсэт. Тэлгэһэ аттыгар дьаарыстаммыт бэрэбинэргэ аҕыс тавричан бырааһынньыктыы нус-хас подсолнух сиэмэтин ылларырҕата олороллор. Ыстапаан чугаһаан кэлэн арбаҕар папаахатын уһулла. Дорооболоруҥ үтүө дьоннор, дорообо буоллун, кырыктыйан эрэр бытыктаах кырдьаҕастара хардарда. Сыыр үрдүгэр таһаҕаспытын таһаарарбытыгар манньаҕа көмөлөһүөххүт буолаарай манна эһиги кумаххыт бэрт эбит Хаара кыра, онтон биһиги сыарҕанан сордоннубут. Суох, бытыга сиэмэтин хаҕын тоҕо-тоҕо Тавричанин эриэс уурда, утарда. Төрүөхпүт, таҥара туһугар көмөлөһүҥ, аппыт суох. Ол аата үтүө дьоннор иэдэйэрбитигэр тиийэбит дии Степан ааттаһан илиитин нэлэҥнэттэ. Дьону биһиги билбэтибит, куобах чомпойдоох биир атын киһи кыһалҕата суох тыл бырахта. Саҥата суох турбахтаатылар. Оттон Афонька бокулуоннаан бүк түстэ. Убаастыыргытыгар көрдөһөбүт. Суох, суох, көлөбүт сэниэтин эстэхпитий. Бараан истээх үтүөкэн кылгас сонноох эдэр үөскүлэн Тавричанин Степаны кэлэн санныга тап гына оҕуста. Дьэ, оҕонньоор, маннык күүспүтүн холоон көрүөх. Миигин кыайдаххына сыыры таһааран биэриэм, суох буоллаҕына суох. Хайа хайдаҕай? Иэдэстэн тэлэркэй имнэригэр сырдык, төгүрүк харахтара күлэн мичилиннэһэллэр. Күлэн ымайар тавричаннары кэриччи көрүттээн баран Степан папаахатын кэттэ. Ити аата доҕотторбут күлэр буоллаххыт, атын киһи кыһалҕатын өйдүү сатаабат эбиккит. Чэй эрэ тутуһуох бараан бэргэһэтин аннынан хаастарын хамсата-хамсата эдэр тавричанин күллэ. Степан үтүлүктэрин илгээт киһитин сонун тиэрэ тэппит кэтит сарыннарын көрөттөөтө. Оҥоһун Көр да, дьэ үчүгэй. Курдаһан тустар буоллулар. Степан кыһыл кумах куругар тарбахтарын кыбыта сатыы-сатыы көрдөөхтүк чэпчэкитик тыынар Тавричанын көрдөстө. Искин хомун. Күүстэрин холоһон бытааннык улахачыстылар. Степан харахтарын быһыччы көрөн, утарылаһааччытыгар түөһүнэн тирэнэн, саннынан түҥнэри сөрүү сатыыр, анарааҥыта атаҕын ыраах быраҕар. Степаны хам ылан охторо сатыыр. Үс төгүл эргийдилэр. Эдэр тото-хана аһыы сылдьар Тавричанин кинитээҕэр күүстээҕин, онно онон кыайар кыайарга эрэнэн аат харата тустарын Степан өйдөөтө. Түгэн буолан хаҥас таҥын накытан көхсүнэн тиэрэ түһэн, тоҥ бадарааҥҥа төбөтүнэн ыарыылаахтык саалынна Степан атахтаан нөҥүө бырахпыт Тавричанина көһүүннүк пөс гына түстэ. Степан уруккуттан өйдө Уруккутун өйдөөн эдэрдии ыстанан тураары гыммыта да атахтара кыамматылар, ол икки ардыгар ойон турбут Тавричанин саба түһэн суолга сылгы батары батарыта үктэммит хаарыгар саннын хаптаҕайыгар хаптаҕайынан тиэрэ уурда. Кинилэри тула үмүөрүстүлэр, күлсүү-халсыы буолла, үтүлүктэрин охсуннулар. Степан буор-сыыс буолбут папаахатын тэбии-тэбии үөһэ тыынна. Уонча сыл эдэрим эбитэ буоллар, эйигин охтору оонньуох эбиппин. Чэ баҕаа сөп буолла, сыырга таһаартаан биэрииһибин. Эн бэйэҕин бэйэҥ хоттуҥ дуоһуйан аҕылаан күллэ Тавричанин. Ол дьиэҕэ тиийэн туруҥ. Нэлэккэй тэлиэгэ бурдуктарын тастылар онуоха Степаны кытта тустубут Тавричаны үс эмис аттары суруйталаан киргэллээх кымньытынан салгын куһуйда. Кэннибиттэн батыһыҥ. Солобуодаттан түөрт биэрэстэлээх сиргэ томтор үрдүгэр, бурдуктарын сыарҕаларыгар төттөрү тиэннилэр. Суол хаардаах буолан барда, онон-манан эрэ сыарҕа ыллыга хараардыбыт. Ыарахан айантан оҕустар быһыннылар, сыарҕалар кэннилэриттэн тоҥбурга ыллыктар ньиккирийбит килэккэй дьураалара дьахтар баатын тэллэҕинии субуллаҥнаан истэ. Хуторга тиийэллэрэ отучча биэрэстэ хаалбыта. Степан Афонькаҕа эттэ: «Бара туруох, түүннэри да тиийиэхпит. Хонон да диэн көлө аһатарбытыгар салаа да оппут суох, оҕустарбытын эрэ титиирэтиэхпит. Түүн Хаһыанай ойуурга тиийдилэр, ыраас хараҥа халлааҥҥа бачымах хойуу сулустар кыламныы, дьиримнии умайаллар, дьыбарсыйда, Степан инники истэ эниэҕэ киирдилэр. Оҕустар иннилэригэр туораттан күлүк бэрийдэ, онтон киһи тахсан кэллэ. Кимнээх иһэллэрий? Станицаттан Дубровинскайдарбыт Степан дьиксинэн чугаһаан кэлбит Афонькаҕа эргилиннэ. Тохтооҥ! Хантан ылбыт быраапкытый? Тохтооҥ диэбит эһиэхэ. Намыһах уҥуохтаах башлык саал былаатынан тууна бааммыт киһи тиийэн кэллэ. Бэрчээккэтигэр хараҥа өҥнөөх нагаан көҕөрө килэбэчийэр. Тугу тиэйдигит? Ыһыы сиэмэтин Степан сүрэҕэ тырбахтаата саҥата уларыйда, туора көрө түспэт түөрт ат көрүллүбүт тэлиэгэтэ чугаһаан иһэр эбит. Башлык былааттаах киһи Степаҥҥа ыга кэлэн папааҕатын аннынан сиигирбит тымныы ыстаалы тирээтэ. Сүөкээ! Бу туох үлүгэрэй, сэниэтэ суох сыарҕатыгар өйөнөөт Степан саҥаллайда: «Сүөкээ, саппыкылара кыычыгыраһан тэлиэгэттэн икки киһи тэбинэн кэллилэр, ытан кэбис» биирдэрэ ыраахтан хаһыытаата, нагаан тутааҕа папааҕатын кытыытын тэлэ охсон, Степаҥҥа чанчыгар хатанна. Кини оргууй наскыйан түстэ. Сүөкээ, былааттаах киһи киниэхэ төҥкөйөн ордоотоото, нагаанын уоһунан тиийэн кэйиэлээтэ. «Ыһыы сиэмэтэ, доҕоттоор, атастарыам, доҕотторуом аа!» Степан суолга Хатаҥатыгар ытыстара хаан оҕуолуохтарыгар диэри тобуктаан сыылла сылдьан ытаан бахсырыйда. Афоньканы тэлиэгэттэн бастаан ыстанан кэлбит киһи бинтиэпкэ луоһунан түҥнэ дайбаан түһэрдэ сыарҕаттан олбох таҥас ылан саба бырахта. Сыт, ону-маны көрүөлээн быччаҥнаама. Тэлиэгэ тилигирээн кэлэн сыарҕалар тастарыгар тохтоото. Иккилэрэ аҕылаһан мэҥилэһэн онно кууллар тамнааттылар. Үһүстэрэ саал былааттаах киһилэрэ Степаны манаан турда. Намылыспыт убаҕас бытыктарын аннынан тииһэ түспүт көҕөрбүт уостара ордьоһоллор. Олбоххун ыл, тэлиэгэҕэ муоһа тутан олорооччу төрдүстэрэ бирикээстээтэ. Сүөкэммит сыарҕалар оҕустар чэпчэкитик хоҥнорон суол устун хаамтылар. Умса түһэн сытар Степаҥҥа Афонька чугаһаан кэллэ. Тур, бардылар. Суол кырыытынан кырыс сиринэн бара турбут тэлиэгэ көлөһөтө бүтэйдии лүһүгүрүү Степан турда айаҕар мустубут хаана ыйыһынна. Тэлиэгэ ыраах хараарыҥныыр тохтуу түһэн баран Суоһурҕанан ыппыт сааларын тыаһа эниэҕэ дуораһыйан киирдэ. Маннык буолуох төлкөлөөх буоллахпыт, бүтэҥитик тыл бырахта Фонька уонна кымньыытын угун тосту тутаат ытамньыйбыт куолаһынан ыһыытаата. Атаҕастаатахтара баккатын! Бураллан, сараллан ынырык көрүҥнэнэн Степан сиртэн турда, ыйдаҥа муус курдук көҕөрөр сырдыгар оргууй эргичийдэ. Афонька нүксүччү түһэн кинини дулостоол туран санаан кэллэ. Былырыын кыһын тоһуурга туран бөрөнү ыппыта, Онто кэрчиэс булдьа хараҕын көмүскэтигэр хатаммытын кэннэ куумуна күрүөтүн аттыгар эмиэ ити курдук ынырыктык эргичиҥнээбитэ. Ыйылаабакка им-дьим өлөөрү, кэлин атахтарыгар олоро-олоро сымнаҕас хаарга батыллыталыыра. Хараланыы төрдүс нэдиэлэтигэр хуутар дьон ыһыыга таҕыстылар. Степан дьиэ ааныгар олорон сымнаабыт сыстаҥнас буору чыпчахайынан тырыыппайдыыр, чөнөрүһэ уолан хараҥарбыт харахтарынан бүтэйдии ымманыйа таптыы одуулаһар. Нэдиэлэ устата кубарыйа өлөн саҥата суох сылдьыбыта. Кэллэҕин бастакы күннэригэр ытаан аймаммыт дьону тохтооннор Степан салҕалас буолбут төбөтүн була сатаан араҕас бытыгын өрө таҥнары туппахтыы сэниэтэ суох илиилэрин санаарҕаабыттыы дьиксиммиттии одуулаһар буолбуттара. Кириһиэнньэ иннинээҕи нэдиэлэҕэ кини аан бастаан түүн атамаан булгунньаҕа барбыта. Ый үрүҥ көмүһүнэн дуйдаабыт стебэ тумарыктыйа тунаарар, хойуу Кур сэтиэнэххэ тыһы куобах утуйан хордургуур, үүнэр от үнүгэстэрэ өрө анньаннар кур от көнөр тыаһа сырдыргыыр. Абына-табына былыттар алларанан сыыллаллар, ситэ илик ый кэлтэкэтин күлүктүүллэр. Онуоха былыты курдаттыы тыкпыт ый сардаҥалара кугдаххай, намылхай оту тыаһа суох имэрийдииллэр. Ыстапаан бэйэтин сиригэр сүүрбэччэ саһаан тиийбэккэ эрэ атамаан булгунньаҕын аттыгар тохтоон хаалла. Ол онно кини тиэрбит албыннаабыт сирэ сытар. Булуук суолун быыһынан үүнэн эрэр сыыс от хоройор, тиэриллибит хара буору эрбэһин саба үүнүүһү булгунньахтан быган Степан өлүк буолан хараара тэлгэммит сонуогу көрөрө ынырык этэ. Илиилэрин санньытан тарбахтарын ибигэрэ турбахтаата, онтон үөһээ тыынаат хардьыгынаабытынан тоҕо уһуутаата. Ол кэмтэн ыла түүн ахсын ким да билбэтинэн дьиэтиттэн тахсан барар буолбута. Булгунньахха тиийэн хатырбыт ытыһынан түөһүгэр ырбааҕытын кум-хам тутара, оттон тиэриллибит сир булгунньах кэннигэр кистэнэн сыыс отунан адаарыччы үүнэн хараара өлөн сытар, тыал буор тооромосторун хатарар абааһы тайаҕын арбаҥнатар. Троица таҥара буолаары турдаҕына от үлэтэ саҕаланна. Степан Афоньканы кытта кыттыһан охсор буоллулар, степкэ таҕыстылар. Ол бастакы түүнүгэр Степан оҕустара мэччийэ сирдэриттэн сүтэн хаалбыттар. Түүннээх күн көрдөөтүлэр. Станица эргинин, эргинин туора-маары хааман ордорботулар, куоһахтары, аппалары өҥөйтөлөөн көрдүлэр. Оҕустар бэл суоллун мэлийдилэр. Киэһээриитэ Степан дьиэтигэр төнүннэ суппунун бүрүнэн ааҥҥа биир сири одуулаан турда. Хохуоллар солобуодаларыгар барыыһыбын, күрэппит буоллахтарына онно буолуохтара. Суухаралаахпыт буоллар, суолга суухаралаах буолларгын эмээхсин түбүгүрбүтүнэн барда. Барыым, сирэйин мырдытаат, Степан тахсан тайаҕын киэҥник далайталаан эрбэһин төбөлөрүн лэкээритэн бара турда. Куудартан тахсаат Афоньканы көрүстэ. Хохуоллардаатыҥ дуо, Прокофьевич? Онно, чэ таҥара көмөтүнэн Христос быыһаатын. Косилканы степкэ хааллардым, кэллэххинэ аҕалан көрүөхпүт, Афонька кэнниттэн хаһыытаан хаалла. Степан хайыспакка да эрэ сапсыйан кэбистэ. Күн орто буолуута алын Яблоновскай хуторыгар тиийдэ, армияҕа бигэ сулууспалаабыт киһитигэр туораата. Эрэйи-муҥун кэпсээтэ, иккиэн муҥатыстылар, үүт истэ уонна Салгыы айаннаата, суолга дьону сотору-сотору көрүстэ. Степан тохтоон ыйыталаһар: «Хайа, оҕустары көрбүккүт буолаарай?» Биирдэстэрэ аҥар мууһа түспүт, иккиэн кыһыл дьүһүннээхтэр. «Суох, көрбөтүбүт, оннуктар биллибэттэр». Ол ахсын Степан суол күрэҥ дьурааларын салгыы сыыйан айаҕынан тоҥсуйар, тиритэр, хатыылаах тылынан салгыннаабыт уостарын салбанар. Киэһэрэн барбытыгар икки суол арахсыытыгар от тиэйиилээх тэлиэгэни ситтэ. Үөһэ бэргэһэтэ суох чачархай төбөлөөх үстээх хастаах уолчаан олорор. Косилка оҕунуоҕа биһиллибит холуста ыстааннаах, үлэҕэ кэтиллэр соломо сэлээппэлээх эр киһи атын сиэтэн иһэр. Ыстапаан кинилиин сэргэстэстэ. «Дорообо буоллун!» Кымньыылаах илиитин аатыра харата тэллэҕэр сэлээппэтигэр тиэрдэ өрө көтөхтө. «Оҕустары көрбүтүҥ буолаарай?» Саҥаран иһэн Степан ах барда, иэдэстэрэ кубарыһан хаана чабырҕайдарыгар кэйиэлээтэ сүрэҕэ кутулунна, соломо сэлээппэ анныттан ынырыктык билэр сирэйэ көһүннэ, уута кэлбэт хараҥа түүннэригэр туналыйар төлөн буолан хараҕыттан арахпатах сирэй, сэлээппэтин кэтит тэллэгэрин күлүгүттэн тугу да сэрэйбэтэх сылайбыт харахтар кини диэки ээл-дээл көрүтэлээтилэр, абына-табына үүммүт убаҕас бытыга уоһун үрдүнэн сэбэрийэн түспүт, Табахтыырыттан саһара кэчигирэспит тиистэригэр биир түспүт тиис онноҥойо хараарара. Ээ, көрсөр күннээх эбиппит. Сэлээппэ анныгар бастаан күн уотуттан хараарбыт сүүһэ эмискэ кубарыйда, онтон иэдэстэрэ улам кубарыйдылар, сэҥийэтэ кытта кубарыйан барда, уостар толбоннор туртастылар. Биллиҥ дуо? Туох нааданый? Эйиэхэ туох нааданый? Төрүү, былас так харахтаабатах киһим буолаҕын. Билбэтиҥ дуо? Оттон кыһын, бурдугу, ким этэй? Суох, суох этэ, алҕаһаатыҥ баҕар, окко анньыллан испит үс салаалаах тимир атырдьаҕы Степан сымсатык сулбу тардан ылан угуттан кылгастык тутта, Тавричанин көлөһүннүрбүт атын атаҕар олоро түһээт, ытыстарынан буортан тайанан Степан аллараттан хантайан одууласта. Ойоҕум өллө, ити уолчаан хаалла, салҕалас тарбахтарынан тиэйиилээх оту ыйа-ыйа букатын синигэр түспүт быһыынан саҥарда. Туох иһин атаҕастаабыккыный, уҥуоҕа халыр босхо баран Степан хардьыгынаата. Тавричанин холуста ыстаанын ээл-дээл одууласта иэҕэҥнээтэ. Кырдьаҕаас, аппын да ылан бар, кыһалҕа кыһарыйбыта. Ээ, аппын ылыаххын сөп, таҥара туһугар бэйэ икки ардыгар хааллын, эйэлэһиэх, суол куоппаһын ытыһынан буккуй-буккуй булдьуруйбут тылынан саҥара сатаата. Атаҕастаабытыҥ, сирбин хара буорунан көрдөрдүҥ, ээ, хоргутан ыыттыҥ, ону оту сиэн дыгдаччы истибит, ээ, Степан ыһыыталыы-ыһыыталыы. ыган кэлэн истэ. Кэргэммин көмтүм, дьахтар ыарыытыгар ылларбыта уолчааным ити Кириһиэнньэҕэ үһүн туолар, бырастыы гын кырдьаҕаас, эйэлэһиэххэ бурдуккун төлүөм, өлөр куттала тирээн Тавричанын төбөтүн булкуйбахтыыр уолуйан көһүйэ чиккэйэн баллырҕас буолбут тылынан киһи өйдөөбөтүн саҥартыыр. Таҥараҕа үҥк, саба уһуутаата Степан уонна кириэстэннэ. Тохтоо, күүтэ түс, таҥараттан көрдөһөбүн. Оттон уолчааным Бэйэбэр ылыам, оҕону аһыммыта буолума. От тиэйбэтим, оо, дьиэм-уотум эстиэ иэдээн эбит. Степан атырдьаҕын күөрэччи тутан кыл түгэнэ оройун үрдүгэр тохтотто, онтон кулгааҕа улам куугунаан барбытын өйдөөт, ынчыктыы түһээт сымнаҕаска батары саайда, онуоха атырдьаҕын тиистэрэ дьигиһийэ түстүлэр. Саҥата тыйыһырбыт сиргэ Ыга кэйиллибит сирэйигэр сүүмэх оту бырахта, ол кэннэ тиэйиилээх окко ыттан окко бүкпүт уолчааны көтөҕөн ылла. Тэлиэгэттэн итирик киһилии тиэр-маар үктэтэлээн сыыр быарыгар кылаҥныыр солобуода уоттарын диэки барда. Мөхсөн мүлчү туттара сатыыр уолчааны түөһүгэр хам кууһан, бабыгырыы сылдьар тиистэрин хам ытыран бабыгыраата. «Айдаарыма уолчааным, чэ, тохтоо, истибэтэххинэ бөрө кэлиэ, айдаарыма». Оттон оҕото хараҕын тиэрэ көрөн мөхсө сатыыр Көҕөрөр боруҥуй саба бүрүүкээбит иһийэ чуумпурбут Стивен аймаан сарылыыр: «Тээ-тээ, тээ-тээ, тээ-тээ» 1925 биитэр 1920.